Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvng nvng cing we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 16 tut 5 ciq kèní 11 ciq vdòng taq kèní íe. Inìgø akvt ngà nø ngà svng dèzv́r dv̀ngaq pè yv́ng svng lóngv̄me. Iwe namaq kagǿí gø nà kayv́ng èdiv̄me wa nø ngà svng lèmè røtshani. Inìgø ngàí namaq svng kadøng v̄lvt nìni ngà lóngv̄m lòng nø namaq dvpvt té shvla we íe. Ngà mvlòng kèní nø nøt shvlǿmshú ang nø namaq yv́ng svng mvdì daq. Ngà lóngv̄m kvt mv̀ng ang svng ngàí namaq yv́ng svng dvzv́r dv̀ngòe. Ang tuq daq kvt nø rvgaq tø̀m vsvng kaq angí mvrà vl dang gø, døngman dang gø, kàngélv́m dang gø vchvpmò nø dvshvt lú ngòe. Mvrà vl dang vchvpmò lòng nø angmaq ngà svng mvkv́m rvt nø íe. Døngman dang dvchà nò lòng nø vpè yv́ng svng ngà lóngv̄m nø namaqí ngà svng mèyvng lóngshà rvt nø gø íe. Døngman dang dvchà nò lòng nø vpè yv́ng svng ngà lóngv̄m nø namaqí ngà svng mèyvng lóngshà rvt nø íe. Kàngélv́m dang dvchà nò lòng nø rvgaq yalòng upshú dù pè svng kà vrvtshaq íá mì rvt nø íe. Ngàí namaq svng shø̀nlv́m kà nø gvzà vl nìgø akvt nø namaqí vtō mèdv́ngnøng. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Èrvtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtshvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtshvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng saqcèrì dv́ng kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvmòe. Ang mòng dvnø ang tø̀ngmvn lòng. Vsvng ngà èmv́n nø mèpvng wa dvcø̀m dvcì shvngbe rvmàlv́m íe. Èrvtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvtshvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvtshvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng saqcèrì dv́ng kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvmòe. Ang mòng dvnø ang tø̀ngmvn lòng. Vsvng laq èmv́n nø. taq nø døngku dvng nvng ceng we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrá deni døngku nvng ceng dø dvmv́n mvyǿng we nø shóngnøt mvré zā we kà shø̀ nì wa we kàgo taqkèní dvmv̀n daqnge. Lv̀ngpv̄ng yv́ng vrū we kàrurì svng nàí èshø̀ nò ma wa nø dèdvmshì vsvng kaq màshvla dø mèshø̀nì kà zaqzaq wa mèshø̀nì shóngnøt màvl we mvíni màshvla we kà shø̀n mvdá vsvng kaq màpǿ dø mèshø̀nì númtuqtuq kà shø̀n nà yáshì mvgvm màshvla we kà shø̀ nì kvt nø vsvng kaq nøt mvzà wá màshvla wervtnø nà taqø vjú màvl dø vsvng dvpvt gø vjú màvl we íe. Kadø vjú màvl ma wa nìnø tiqdv́ng vsvng kaq nøt zá dèzá ro we nø tiqchø̀m vsvng rì gø shvraqshìlv́m í nø nøt dvshàlv́m gø í ràe. Wekvt nøngmaq nø tasvng tàle nøt byolv́m màvl dø nøt dvshà nø nøt zàlv́m í ràe. Wervtnø vdè dvpvt vjú màvl ni vsvng dvpvt gø vjú màvl we í rvt kà shø̀ nì we taq vyáshàì lv̀mboq tiq gǿí nà svng màshvla dø shø̀n rà nì nà nøt taq byolv́m màvl vsvng kaq màshvla dø shø̀ nì kvt nø shvraqshìlv́m gø vl dø shv̀mná rílv́m gø v̄le. Tiqkvtkvt kà zaqzaq waí vdè lv̀mboqrì kà kà shø̀ nì dvgvp angmaq taqkèní kà shvlá shø̀n rà kvt nø vdè nø shvraqshì nø nøt yòlv́m wa íe. Wervtnø kà zaqzaq wa shø̀ nì we nø pà vjú gø màvl kà nìmcèí shø̀n shvmùnshàì ngàí shǿn vléng yà ngà we taqkèní nònggùn tiqlòng lú nòe. Wervtø̀ nø ngà lv̀ngré lvpvtcè wa ǿngàe. Vsvng kaq màshvla dø shø̀n yà ngà we kà svng màdvdvmò. Ang nø ngà mvdv̀m vsvk te we tiq gǿ íe. Iwe ang ngà svng shø̀n we kà nø kà nìmcèí shø̀n we ngàí táng bǿngà kvt ngà nøt mvbyong bǿngà. Ang nø ngà svng nà shø̀n bǿì we kàrì taq nøtshø̀m nø dvbù we lún bǿà ma wae. Ang vtv́nshì we kà svng táng bǿngà kvt ngà gvzà nøt dvshv̀ng bǿngà. Ngà nø ang dv́l tiq gǿ lè ǿng dv́rà wvng nø dvdvmshø̀nge. Iwe ngà lvpat taq màná dv̀mrø cv̄nshìrà tiqpv̀n lè lú nòe. Ang svng shø̀n nò we kàrì taqkèní lún bǿngà we nø ngà nøt zaq we mvíni màshvla dø shø̀n bǿngà rì nø vmv́ngá mì nø kadvgvp gø màshvla we kà mvshø̀nlv́m ngà nøt rvtshø̀ng bǿngà. Wedø màshvla we shø̀n nò we taqkèní ngà gø cv̄nshìrà tiqpv̀n lè íe. Ang svng gø gvzà oqà wvnge. Màshvla we kà shø̀ nì kvt nø tiqni nøt byolv́m lòng svng gvyaqkéò nø nøt vdòng taqø màshvla we wa yv́ngshìe. Wervtnø vnvm vchvng rìe, shvla dø kà shø̀ nì nø shvla dø v́l dvzaqshàì. Yalvng rvtø̀ taq nøngmaq tasvng tàle nònggùn vzíkéì nø shvla we kà shø̀n we nvng shóngnøt dvtan nì kvt nø gvzà byo dø v́l shvla padø vsvng dvpvt gø cv̄nshìrà í nø nøtshø̀m dvbùlv́m gø íe. Nøngmaq tasvng tàle vpǿkéì nø shvla we kà shø̀ nì we taqkèní rvgaq mvdv̀m taq vl we svngpv̀n dvcì shvngbe gø shóngnøt mvré zā nøt vl we vsvng rì bung mvnshì longe. Shvngbe svng pàmvrá. tvrà pè vm ni, muqlàng mòng svmì mòng tuq vm e. Kayv́ng tuqlv́m ma, nà ó lvpat, dèní shvlá wa dèdvmshì. Kàngpè cúnshì dèzv́r rvtø̀í, Yesu nø nà chv́ng kang ngò gvray. Nøt mvcø̀n dòng kèní nà toshì èkv́m kvt, dvcìcì mòngdv́n svng tuqlv́m e. Kàngpè cúnshì dèzv́r rvtø̀í, Yesu nø nà chv́ng kang ngò gvray. Nøt mvcø̀n dòng kèní nà toshì èkv́m kvt, dvcìcì mòngdv́n svng tuqlv́m e. Dvcìcì mòngdv́n svng tuqlv́m e. Kvt nø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng zing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Pø̀í we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dèni lvmàng tìyø̄ taq nø, dènila Budau gv̀rwang mè vdùng, nìnàrì taq vkǿn we zø̀nglì dvjv́ngrì dang tiqdongcè dvshvnglv́m íe. Budau gv̀rwang mè vdùng mvrìng vrv̀m taq nòngwàrì polàng taq yoga bø̀n we svng shá lúnshìe. Dènila lùngshàyang mvrìng taq gø nòngwàrì polàng taq yoga bø̀n nø shì we shv̀ngkà svng gø shá lúnshìe. 26 ni chuqshvlá Budau myuqnè lùngshàyang mvrìng vdùng taq nòngwàrì polàng taq yoga tiqlùng vkǿn nø bø̀n weí nòngwàrì shìe wa nø mvrìng vsvng tiq pèí shø̀ nò we svng PNG shv̀ngkà tìyø̄ taqkèní gø shá lúnshìe. Lùngshàyang mvrìng taq bø̀ng mvsháshì we yoga tiqlùng vkǿn nø nòngwà vbì go yanila vdùng taq shì bǿì. Wewa mvtaq Budau myuqnè mvrìng vrv̀m taq gø nòngwàrì polàng taq bø̀n we yoga tiqlùng vkǿn nø mvme vsher we svng yv́ng lúnshìe. 26 ni chuqshvlá polàng taq yoga bø̀n rvt shì bǿì we nòngwà tiq go svng mvrìng vtv́nglap svng shà lò nø løpmaq mà wa nø lùngshàyang mvrìng vsvng tiq pèí shø̀ nòe. Budau gv̀rwang vdùng vkvt dø nìnàrì taq gvzà svre dvké we bø̀ng mvsháshì we polàng yogaí shì nø vsher we rvtø̀ taq nòngwà sharì nv̄m we wv̄nnv̄m we vyáshì ràe wa nø dvshat we v̄le. Vkvt nìnàrì taq bø̀n we yoga lòng nø vsher yòr nø shí gø gvzà lvwv̄n we yoga tiqlùng íe wae. Nøngmaqí mvsháì we shvràrì taq gø shí vdue. Nòngwà sha vwùò nø na mò we shv̀ngkàrì gø tá lúnshìe. Wervt màshá yv́ng kèní nv̄m lú ngò we nòngwà sharì mvwv̄nkélv́m vyáshàì wa nø gø dvkv́me. Vrá nø Budau myuq vdùng Jun shvlá 13 ni dvgvp bø̀ng mvsháshì we polàng yogaí zā we nòngwà tiq go gònggutong wv́r tiqlùng taq yv́ngshì bǿì mèpvng nár vní nár mèpvng mvrìng vrv̀m taq gø vshel nø bø̀n lú ngì we svng yv́ng lúnshìe. Budau myuqnè Huku wv́r taq gø bø̀ng mvsháshì we polàng yogaí zā we nòngwà tiq go kaq zì lvjà ngò we shv̀ngkà gø tá lúnshìe. Vrá nø vsvng kaq nø mvgú wa nø gø shø̀ nòe. Iwe shóngshø̀ng we vnvm chvng maq vkvt dø zø̀nglì dvjv́ngrì vkǿn we rvtø̀ taq nayáshì lòng nø zì gvbà tiqlòng gø íe. Shvngbeí shiqshà mòngzø̀l lòng vtōshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Gvcvcè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpè í rvtù rvt kùngà shvrì leq zí. Shvmvchv̀mshì gvray gvcvtrì nà vdùng taq laq. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò hórùng nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nøt svng ni rùng nvnge. Shvzv̀n lv́m rì angpv̀n nø vwvle. Nø mvtìn ni rùng nvnge. Nvnvn tvrø dvbànge. O dèzvshì dv̀ng taq shvngbe í lashàò. O shø̀ngshø̀ng we rùm nvnge nà èvl we shvrá taq. Mòngsvcè dø cúnshì we jejú leq lónò. Nà dèzvshì angpv̀n taq dvgùng gùng lashà. Kàngpè í rvtù rvt kùngà shvrì leq zí. Shvmvchv̀mshì gvray gvcvtrì nà vdùng taq laq. Kàngpè svng ni vrv̀m dèdvmò hórùng nvnge. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nøt svng ni rùng nvnge. Shvzv̀n lv́m rì angpv̀n nø vwvle. Nø mvtìn ni rùng nvnge. Nvnvn tvrø dvbànge. O dèzvshì dv̀ng taq shvngbe í lashàò. Gvray bv̀nlì rì taq ø nøt nøt svng ni rùng nvnge. Shvzv̀n lv́m rì angpv̀n nø vwvle. Nø mvtìn ni rùng nvnge. Nvnvn tvrø dvbànge. O dèzvshì dv̀ng taq shvngbe í lashàò. RVA Rvwàng dvcì shvngkà tánøng we vpǿ we vnvm chvngrì gǿ vrv̀m gvray taqkèní mòngsø̀l we ìshut ìgv̀ng jejú lòng leq lúnnøng.